Pini nanglitum aphan chopha ateng pen hala press abitung atum aphan sitame nanglitum la-an apor nangchipipon apot nanglitum aphan ta suri suri akachoro pi pajir-iklo. Lasi pini bangso press meet aphan nangkok alamthe ke lapulo. Nelitum pini kachetong bangso press meet along, amei along kachetong, neli pen ke Langhin Mondol General Secretary lo, akhai Bidya Sing Ingti lo, lapen te pu neli RA alangli Jaipong LAMPS a chairman akhai Hemari Teron lo, pu neli RV alangli mane Langhin Mondol along treasurer lo Samsing Rongpi, lapen te pu nelitum klemrapet damrapet angton pen kethan un-elo PS a committee atum anta nelitum pini press meet along chetong rapet. Pini nanglitum aphan nangchophapon alamthe ke lapulo. Patumi het jong Langhin constituency kaparlo Jaipong havar along APHLC abitung pen dak awareness nangkebi ajai mek along nelitum aphan puthot mei jutdet pen nelitum la BJP asong aphan akhai mane amen ta neli taram pondetpo, akhai Soren Bey alangli nelitum aphan kalili kalanglang BJP asong aphan nangsorsar mane development konatlo pusi nelitum aphan nangkarju Jaipong Salabor ahavar aphan. Seta non het jong nelitum keklempon kedampon ketheklongpon put tangte nelitum kachinghon nei VDC chairman sitame bor-iponbom. Kabor-i alamthe ma ketheklongpon alam abang ke lalo, Jaipong pen, Jaipong abojar pen Kamsing Timung arong sitame non tender call-etlo, tender mari-etlo, lapen te mane non abang kagos potro asabo mane kelele chet dolang, laso aputhaksi klempon pader chetlo sitame labang ke klemvekpo, te lahai ke development kali ma don atum. La anchot ta kalilang, non nelitum la Roi Pharkong, Rong Pharkong, mane Borsing Hanse along sitame Karbi medium, la sitame building construction la sitame nelitum dengpon dukla. Ilitum Jaipong ahavar aphan, ilitum aphan sang akejoi nang-eronpi ke ilitum lahai development kalilang ma. Son thakthaksi ilitum non sitame ladak ta deng-etlo, deng-et mane ke lake boivekpo, lapen te laso aphi Thankri Rongpi to kopilo ho, Maibrik, la sitame ilitum buiponpo tovarki. Te son thakthaksi neli bujong damji, non alangli Bey sangho arong ke development ahin kechengsi lo BJP pen ke. Tovar ki-ikpo ke latum arong henlo keboi chenglo, kedonglong chenglo. Te lahai development kali ma. Lapen te chenglo, non open stage, haladak field along ilitum apharman kematha ilitum kachinghon nei VDC chairman akhai Teron Tokbi kematha pen dak non open stage kimbomlo. Ilitum lahai development kali ma, ladak a-Karbi atum lun kan nangnelo ma, chepate nangnelo ma ilitum apharman. Dak chepate pen dak charli rehasor pen dak thekdet pen lote ilitum dunlongji KCS along hala Taralangso. Te lahai ke ilitum ove aphan kematha kali ma. Development ahin, development ahin. Lasi nonsi kimbomlang, rangbomlang, klemponbomlang. Nelitum ke ington ta ingtonte, lasi lason nelitum aphan nangkekoipon ke nelitum dak Doprong a-Karbi, mate dak Langhin Doprong a-BJP atum ke kroi thekthe, pen lahai ke amo kevangve alam, mane nohok lele alamsi ladak arat aphan kepamanghupon pusi nelitum jongponji. Lasi don atum media akorte atum nanglitum aphan choro parpiklo, nanglitum nelitum nangchohang pen, nelitum nangchopha pen nanglitum nangkehumri thekpo. Lasi lason kali puji pu neli kepuji pu ke. Nanglitum vanglo kurvangthulo, sitame la alangli lason nangkejongdun abang ke nelitum ke kroi thekthe. Lasi lason abang. Lang kethe apot ke nangtum BJP angbongsi cheron chedak lapu alang kejongpon ko-an ahoklo. Konatsi keron kejong mati. Non lahai alam sitame nelitum party alam thakthepin, mane lapu pine pine mathathepinsi kanglum vekvek ahemsi nelitum humri pensi kanglum vekvek ahemsi non piponlo mati. Lasi lahai ke amo kevangve nei alam. Nelitum BJP keklem kedam abangphu bangphi atum aphan ning kangsam pen pini nelitum Jaipong ahavar arat atum sitame alanglitum ning kangsam pen nangdengpon pen nelitum along nangchingbedun laplo. Lapen non nangkeleji tarik 29 arni mass joining along sitame ongdung APHLC asongjapo asongjapi klembangphu bangphi do-an sitame nelitum along BJP klembang alongsi alanglitum ta nangchingbedun lapo. Lapente dak ke nelitum ke Jaipong Silobor arlok ke nelitum ke APHLC masi 100% nil pusi nelitum ke matha damlo, mate hokponlo. Lasi alangli Soren Bey aphan ta nelitum rat pensi alangliphan condemn lo, mate alangliphan ningje nangkoklo, alangliphan lamvoi nelitum pi nangkoklo, athe alangli kenangjepon angkur kave alamsi rat atum aphan than pachobai ponbom, non rat atumsi alangtum aphan ke bisar ponpo.